Merhaba arkadaşlar. Horlama ile ilgili şikayetime nasıl çözüm ürettiğimi paylaşmak istiyorum. Geceleri uyurken ağzım istem dışı açılıyordu ve ağzımdan nefes alıyorum. Dolayısıyla ağzıma sıvı geliyor ve horluyordum. Bu şikayetimden dolayı doktora başvurdum. Doktor yaptığı muayenede burnumda küçük bir et olduğunu, almaya gerek olmadığını söyledi. Ancak bir gece uyku laboratuvarında kalmamı önerdi. Cihaza bağlı olarak. Bir gece cihaza bağlı olarak uyku laboratuvarında kaldım. Cihaz bana iyi gelmişti ve bana cihaz tavsiye edildi. Tavsiye edilen cihazı aldım. Cihaz bu. Geceleri takıyorum yatmadan önce ve cihaz bana sağladığı yüksek oksijen sayesinde ağzım açılmıyor. Süperdi ve horlamam kesilmişti. Ancak gece istem dışı cihaz hareket edince etrafından hava veriyor ve ses yapıyorum. Bundan işim son derece rahatsızdı. Bu cihaz bekar işi, bekar kalıyorsa. Ne yapabilirim diye düşünürken kolumdaki tedavisin fiziğe gidiyordum. Fizyoterapist tedavi sonrasında koluma ağrı kinesyobant yapıştırıyordu. Kinesyobant esnekti. Acaba dedim bunu ağzıma kesip yapıştırsam ağzımın istem dışı açılmasını engeller miyim? Öksürebilir miyim? Denemeye karar verdim ve 5 santim kestim. Ve öksürmeyi denedim. Öksürebiliyorum. Kuvvetli nefes almayı denedim. Etrafından nefes alabiliyorum. Ama ağzım açılmıyor. Zaten gece uykuda insanın vücudu yarım çalıştığını düşünüyorum. Ve bundan dolayı son derece rahat ettim. Denemek isterseniz medikalden aldığınız bir kutu ağrı bantını 5 santim arayla kesip yatmadan önce ağzınıza yapıştırabilirsiniz. İyi uykular diliyorum. Arkadaşlar benim bu videomda herhangi bir reklam ya da ürün tanıtımı bulunmamaktadır. Bulduğum bir tedavi sizinle paylaşmak istedim. Teşekkürler.